Banget ya bang, kecil nih. Kenapa lo? Lu kuat juga apa? Kedua. Udah kuat, ayo lawan dua. Gue yang kecil aja. Musrik, musrik. Bolok, bolok. Dari dulu. Bagaimana nih? Udah sekolah nih jawab aja dah. Ayo. Ya ngobrol lagi berantem itu berdua. Udah, Kang. Lanjutin juragan. Terus. Mau enak, lagi suruh turun. Repot. Terusin. Terusin. Ayo. Ada apa nih bang? Gua lagi mana nih yang gua? Buru, buru, buru. Dapat hadiah bentaran. Hadiah apa ini? Hadiah nggak? Kalah bang, masih kalah bang. Kalah bang. Bang, bang. Udah kayak maling ayam bang. Besok-besok nyiraminya pakai air aqua bang. Terus pakai air got. Biar wangi. Teh botol bang, teh botol. Jawabannya ulang tahun sore. Gimana? Gimana apanya? Nah itu lah. Kok kamu nanya? Ini orang udah jatuh, udah basah. Oh iya. Nah dulu, saya nyoba saya dulu. Pak, gimana nih? Ini kira-kira nih, jawab. Ini anak buah bapak udah pada kalah semua ini. Bapak jadi nyengir banyak apa? Bapak nyengir mulu. Bagaimana nih Bang Kiting? Terusin Pak. Suruh masuk. Suruh masuk. Tapi gajinya belum ini. Lah iya. Gaji dulu kali dikit ya. Gitu ya. Pak, kalau kata bapak saya, sopan santun terikat indah dalam budi dan bahasa. Meratap hidup melarat antara kurang dua. Urusan pantun, urusan silat abang sungguh luar biasa. Tapi maaf bang, masih ada syarat yang kedua. Syarat lagi bang. Iya dong. Saya anak pagi perempuan. Bukan boleh pak, mahal. Syaratnya apaan? Hah? Sebutin syaratnya apaan? Syaratnya, bang silakan keranji, satu dikali ake. Harus ada kedua bang iring-iringin. Udah bertahun-tahun orang sini pandai mengaji. Sekarang lagu sikinya yang saya mau dengerin. Oh jadi lagu sikit. Oh iya dong. Jadi juga udah nyiapin bang ngajinya bang. Oh, udah nyiapin? Jadi kalau kata bang kali angkanya terus kudu seiring-iringin sama orang lain pengen sekarang tinggal. Terus? Kalau emang salah sikenya abang mau dengerin nih, kalau abang dengerin dengan senang hati. Iya. Mana? Waduh. Ya Rasulullah. Ya Habib Allah. Hah? Udah. Kita berangkat bang, gue sih mau merem. Belum selesai. Bukan, kalau ngaji saya mah orang sering rada ano, apa sih? Iya enak, adem. Emang belum tidur dari semalam. Kali karena merdunya. Bukan, hujan nggak berhenti berhenti. Gini dah adanya. Iya. Ini bagaimana, Bang? Bagaimana apa ya? Itu Ya udah ya. Udah. Ada ini begini, Bang. Ini. Ini. Oh, begini, Bang. Bang, anu, penting banget bertangga tiga. Kamu bawakan nama istrinya. Juragan saya bangga, juragan saya bahagia. Kalau emang Bang Lutfi yang jadi mantunya. Bang, kita sekeluarga ngucapin Bang ahlan wa sahlan wa marhaban beserta rombongan. Bang Dik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai ungkapan kita dan ketulusan selanjutnya ada prestasi yang akan dilakukan oleh Ibunda dari Kepada ibunda dan ayahanda calon mempelai wanita dimohon mengiringi Ananda Muhammad Lutfi untuk dapat memasuki ruang akad nikah. Cium tangan lu, Pi. Tangan. Tangan. Bapak, cium tangan Bapak. Tangan. Ya, digandeng ya sama Bapak ya. Bapak di kanan. Silakan kepada ayahanda dan ibunda untuk mendampingi Ananda Muhammad Lutfi ke ruang prosesi akad nikah.